Çevik Kuvvet Polisi Erhan Boyacı, o benim kardeşim dediği 3 aylık ere sarılmış karakola doğru ilerliyordu. Bir emirle oraya gelmiş askerler biraz sonra olacaklardan habersizdi. Vatandaşlar en büyük asker bizim asker sloganıyla onları sakinleştirip kontrol altına aldı. En büyük asker bizim asker! Birkaç kilometre ileride Boğaziçi Köprüsü'nün üstünde ise Türkiye tarihinin en acı anlarını canlı yayında izledi. İkisi polis, 34 kişi köprüde şehit oldu. Sabah saatlerinde ise henüz 20'lerinde 7 askeri öğrenci ve er kafaları kesilerek ya da ezilerek katledildi. Bunlara işte diyorlar ki darbeci. Ya bu adam darbeciyse o zaman neden kendilerine gelen vatandaşa sıkmadılar bu ellerindeki silahlarla? Canları pahasına kimseyi öldürmediler. Öldürülmek pahasına kimseye tabanca tutmadılar. O gece Safiye Bayat 35 eri köprüye getiren komutanın karşısına dikilmişti. Tartaklandı, ayağından yaralandı. Gecenin ve sabahın tanığıydı. Yaşadığı dehşeti ve sonrasındakileri vicdanında tartıp özetini çıkardı. Bazıların masum olduğuna, belki de birçok kişinin boşuna yattığına ben de inanıyorum. Ama ayıklayabilir miyim? Hayır, ayıklayamam. Ama bunlar yapılmalı mıydı? Gerçekten yapılmalıydı. 15 Temmuz ve sonrasında yaşananların kısa özetiydi bu sözler. Köprünün altından çok su aktı. Gerçekten o gece ne oldu? Sonrasında yaşananlar ve yapılmak istenen neydi? Gazeteciler, uzmanlar ve tanıklar bu belgesel için on binlerce sayfa iddianame ve ifade tutanaklarını okudu. Onlarca saat görüntüyü saniye saniye analiz etti. Binlerce sayfa haberi taradı. Ortaya ilk kez duyacağınız çok önemli tespit ve belgeler çıktı. Mahkemeler, medya, yargı, polis hepsi bir hikaye var. O gece Sadık Üstün, Nuh Yılmaz, Kemal Eskintan'ın anlattığı bir hikaye var. Hepsi bu hikayeye sadık kaldılar. Erdoğan'a mı bir darbe yapıldı, Erdoğan mı darbe yaptığı anlatan önemli bir yer Marmaris. Ben 3 yıl CSF'te çalıştım F-35 projesinde. Buradan çıkarılmanın zaten hava kuvvetlerine yapılacak en büyük kötülüklerden biri olduğunu görüyorum. 2 numarada bu bizim kaliteli, yetişmiş 1100 kişi küsür bütün alayı attılar. Yani bu akıl alacak bir şey değil yani. Bir evladın gerçekten zile basıp anne ben geldim demesi, şu kapıdan içeri girmesi ne kadar büyük bir nimetmiş. Bize diyorlar ki sen teröristsin kardeşim. Ben kimim? Ben Deniz Kuvvetleri Komutanı astsubayıyım. O gün nerede olduğunu, ne yaptığını, bütün şeylerini biliyorum. Ama ne hikmetse ben evimde oturuyorum. Ama darbe yapmakla suçlanıyorum. Adaletsiz, o yüzden oradaydı. Olay yerine delil bırakıyor. Tabii. Adaletsiz delil olarak oraya bırakıldı. Bir garantiyle. Ben darbe hakkındaki suçlamaları ve ifadeleri okudum ve hiçbir delil bulunmuyor. Erdoğan'ın anlatısı çok zayıf temellere dayanıyor ve herkes bunu biliyor. 6 gün önceden olacakları bildiğini belgeselimde ispatladım. Bu kadar önemli bir noktada bütün yolların kendine kesiştiği bir isim Hulusi Akar. Ama mahkemelerden kaçtı, savcıdan kaçtı, meclisten kaçtı. Tuzak diyorum. Bu tuzağı kuranlar dışında herkes zarar gördü çünkü. Otobüslere doldurulup Boğaziçi Köprüsü'ne getirilen askeri öğrencilere müebbet verilmesine bakmak yeterli. Yani 15 Temmuz bundan ibaret. 15 Temmuz 2016'da bizim olmamamız lazımmış. 15 Temmuz 2016'da bizim olmamamız lazımmış ki bir sene önce medyamıza çöküldü. Tamir ettiği 60 yıllık televizyonu açınca gördüklerine inanamadı. Çünkü 36 yıl önceki 12 Eylül darbe bildirisinin okunduğu yayın ekrana gelmişti. Bu haberdeki gibi inandırıcılıktan uzak bir sahneydi. Boğaz Köprüsü'nde 21.52'de görülen 35 askerin durumu. 15 Temmuz 2016'da yaşananları anlamak için o siyah beyaz televizyonu kapatıp 9 ay öncesine Ankara Garı'na gitmek gerekiyor. 10 Ekim 2015. 10.04'te Ankara'da Türkiye tarihinin en kanlı bombalı saldırısını yaşadı. Bomba, barış için miting yapan
ve ülkenin Suriye'deki iç savaşa dahil olmasına karşı çıkan kalabalığın arasında patlatıldı. 107 kişi hayatını kaybetti, 500 kişi yaralandı. Gar patlaması o yıl gerçekleşen ilk olay değildi. Son da olmayacaktı. Pek çoğunda istihbarat zafiyeti öne çıktı. 2015 Haziran'dan 2016 Temmuz'a kadar geçen sürede 12 büyük saldırıda yüzlerce insan hayatını kaybetti. Türkiye bu şiddet sarmalına 7 Haziran 2015 seçimleri sonrası girdi. O seçimlerde başkanlık sistemi için sandığa giden Erdoğan'ın partisi AKP ilk kez tek başına iktidar imkanını kaybetmişti. 400 milletvekilini verin ve bu iş huzur içinde çözülsün. 400 vekil ne demek? Mecliste anayasayı referanduma gitmeden değiştirmek demek. Bu olmadığı zaman bu işin huzur içinde olmayacağını zaten Erdoğan söylemişti. Çözüm süreci neden rafa kaldırıldı? HDP 7 Haziran seçimlerinde çok yüksek bir performans elde etmişti. Recep Tayyip Erdoğan, seni başkan yaptırmayacağız, seni başkan yaptırmayacağız, seni başkan yaptırmayacağız. 7 Haziran seçimlerinde Kürt açılımının bir meyvesi olarak Erdoğan'ın ve askeriyenin derin devletin yüzüne tokat gibi indi. Hemen o geceki toplantıda şu konuşuldu. Ya bunlar bir dahaki seçime biraz daha fazla alıp da koalisyon hükümetine girer de bir gün milli güvenlik toplantısına girerse, çünkü insan olarak görmüyor. Kürt o. Nasıl milli güvenlik toplantısına girebilir? Ve o Milli Güvenlik Kurulu toplantısı Türkiye'de yeni bir darbenin geleceğinin başlangıcıydı esasında. 7 Haziran sonrası Erdoğan koalisyon hükümetinin kurulmasını istemedi. Bir kez daha seçim kararı aldı. Ülke yangın yeriydi. Güvenlik endişesi her şeyin önüne geçmişti. 1 Kasım seçimleri Ahmet Davutoğlu'nun başında olduğu AKP'ye yeniden tek başına iktidarı getirdi. Fakat bu zafer Davutoğlu'na yaramadı. Davutoğlu'nun başkanlık sisteminde ayak diretmesiyle ipi çekildi. 1 Kasım seçimlerinden sonra Davutoğlu, halk başkanlık sistemine onay vermedi deyince, çok değil 7 ay sonra Pelikan adı verilen parti içi bir darbeyle başbakanlıktan alındı. Yerine getirilen Binali Yıldırım, Erdoğan'a başkanlık vaat ediyordu. Yeni bir anayasaya ihtiyacı var Türkiye'nin. Yeni anayasayı, başkanlık sistemini getirmeye hazır mısınız? Erdoğan bir yandan partisini dizayn ediyor, diğer taraftan Gülen cemaatini ortadan kaldırmak için adımlar atıyordu. 2013 yılının Aralık ayında bakanlarına ve ailesine kadar uzanan yolsuzluk operasyonlarının izlerini cemaati kriminalize ederek silmek istiyordu. Sadece cemaate yakın yayın organları değil, diğer medya kuruluşları da Erdoğan'ın hedefindeydi. Medya anlamında bir saha temizliği olması gerekiyordu ki 15 Temmuz 2016'da kurgulanan neyse etkin bir şekilde götürülsün, hiçbir cılız, hiçbir çatlak ses çıkmasın. HDP şeytanlaştırıldı. Sadece Kürt medyasının kapatılması değil. Muhalefet bölündü. Milliyetçi Hareket Partisi iktidar cenahına çekildi. CHP ve kalan medya unsurları ise en az 2-3 sene, 2016, 2017, 2018 rejimin 15 Temmuz söylemine, 15 Temmuz'un dümen suyuna katılmaktan kendilerini alamadılar. Biz her zaman şunu söyleriz. Türkiye'de bir gazeteciyle tanışmak istiyorsan gideceğin yeri biliyorsun. Onları hapiste bulursun. Gazeteci Can Dündar adliye önünde silahlı saldırıya uğradı, hapse atıldı. O dönemde tutuklanan bir başka gazeteci de Nokta Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Cevheri Güven'di. Para musluklarını açarak medyanın ele geçirilmesi, gazetecilerin korkutulması, tutuklanmaları, bütün bu yöntemleri çok ağır biçimde uyguluyordu. Bir taraftan da yargı bağımsızlığının yok edilmesi için işte HSYK sisteminin değiştirilmesi, HSYK seçimlerine aşırı abanma, hakim savcıların görevden alınması, tutuklanmaları gibi süreçlerle Tayyip Erdoğan'ın bu rejim değişikliğini sorgulayabilecek ve bu rejim değişikliğine set çekebilecek 2 tane güç yok edildi Türkiye'den. Ve bunun ne kadar değerli olduğunu 15 Temmuz'dan sonra da gördük. O günlerde ülke güvenliği büyük zafiyet altındaydı. Terör saldırıları silahlı kuvvetler karargahının dibine kadar gelmişti. Ankara Merasim Sokak'ta askeri servis araçlarının çıkış saatinde bomba patlatıldı. 29 kişi hayatını kaybetti.
Meclise 5, Genelkurmay Başkanlığına birkaç dakikalık yürüyüş mesafesindeki saldırının olduğu günlerde ülke gündeminde ise askeri darbe iddiaları vardı. Şöyle bir şey düşünebiliyor musunuz? Birçok ifadede var. Hulusi Akar her ortamda Erdoğan'ı eleştiren politik söylemlerde bulunuyor ki TSK'yı içeriden hazırlıyor bir taraftan. Yani komuta kademesi durumdan rahatsız, müdahale edecek. Bu o kadar yaygın hale getiriliyor ki birçok komutan artık psikolojik olarak Hulusi Akar'ın bir şey yapacağını düşünüyor. Ortam yavaş yavaş hazırlanmış. Yani hepimiz gerginiz aslında. Bir şeyler olacağı belli. Ama böyle bir şeyin olacağını zannetmedim. Bu basit bir şey. Harp okuluna gelin, akşam yoklama alın. Kaç dakikada insanlar şey yaptı, bu çağrıya tepki verdi. Bir istatistik yapılacak, herhalde eve gideceğiz diye düşündüm. O haftaya gelen süreçte belki birkaç ay boyunca sürekli bize emirler geliyordu. İşte genelde istihbarat kaynaklı ya da emniyet referans edilerek hava kuvvetlerinden emirler geliyor. İşte bu hafta terör tehlikesi var. Sonuçta çağrılan gelmiş yani. Askeriz, gelinecek denildi, genildi. Genelkurmay Başkanı'ndan habersiz yapacaklar ve o da haberini aldı. Ki konuşuyorlar MİT müsteşarıyla. Çok basit bir şey var. Emir yazacak bütün birliklere. Hiç kimse bu gece birliğinden dışarı çıkmayacak. Neden yazmıyorsunuz? Bu kadar basit. Hiçbir askeri araç, hiçbir asker kişi birliklerini terk etmeyecek. Karargah dışına çıkmayacak. Bu emri verdiğinizde uymayan mı oldu? Vermediniz böyle bir emir. Vermediler böyle bir emir. Genelkurmay Başkanı böyle bir emir yazmadı. Dediler ki polise yardım edeceğiz. Çıkacağız. Polisleri bir yere girmiş. Destek lazım. Çıkacağız dediler. Biz kendimizi valiliği kuşatmış bulduk. Haberimiz yok. Darbeden haberiniz yok muydu? Yok. Biz oraya gidince televizyondan gördük ya. Üst rütbelisinden erine kadar pek çok asker o gece için aynı sözleri söyledi. Tatbikat için göreve çağrıldık, kendimizi sokakta bulduk. Az sayıda asker darbe yapıldığını düşünerek hareket etti. Keskin nişancılar ve silahlı siviller de o gece sokaklardaydı. 15 ve 16 Temmuz'da 350 kişi hayatını kaybetti. Özel harekat bombalandı, meclis vuruldu. O gece herkesin ayrı bir hikayesi vardı. Ancak sonrasında iktidar hepsini bir çuvala doldurdu. Darbeye karşı çıkan da, Erdoğan'ı koruyan da, hatta hasta yatağında olan bile sonrasında darbeci ilan edildi. Ben o gece lojmanda çocuğumu uyutuyordum, evdeydim. Ama beni 2 ay sonra terörist damgası yapıştırılarak önce açığa aldılar, sonra da ihraç ettiler. Ve bunun bahanesini 15 Temmuz olarak söylüyorlar. Orada benim gibi binlerce insan var. Hiçbir şeye karışmamış, hiçbir şeye bir dahli olmamış. Hatta bazılarının işte diyelim ki orada bir olay varsa karşı durmuş. Böyle bir sürü örnek var. İnsanları tasfiye etme aracı olarak kullandılar bu 15 Temmuz mevzusunu. Darbe denilen şey emir komuta içerisinde gerçekleştirilir. Yani bir sahada uygulaması vardır, bir de onun komuta heyeti vardır ve bir darbe planı vardır. Ortada komuta heyeti yok, ortada darbe planı yok ama emri uygulayan, Boğaz Köprüsü'nü kapatan askerler gibi askerler var. O emri uygulayan insanların, o emri uygulayan askerlerin rütbeli rütbesiz bir tuzağa çekildiği anlaşılıyor. Aynı şekilde sivillere de emirler veriliyor, talimatlar veriliyor ve siviller de sahaya çıkıyorlar. Dolayısıyla emir verilenler arasında bir mücadele geçiyor. Bir tuzak olduğu belli çünkü belli bir kesim bunu ayarlamış, düzenlemiş. Sonra kendileri hiç ortada yok. Gürsev Pirge Hava Kuvvetleri'nde albaydı. O gece öğretim üyesi olarak görev yaptığı Hava Harp Okulu'na amirinin emriyle gitti. Verilen listeye göre meslektaşlarını okula çağırdı. Fakat sonrasında hiç beklemediği olayların içinde kaldı. Amiri o sırada okulda bile olmayan harbiyelileri yanına alıp Türk Hava Yolları'na gitmesini istedi. 2. filodan 20 tane harbiyeli, 3. filodan 20 tane harbiyeli bir liste var. Şu kişileri yanına alacaksın falan diye. Ben güldüm, şaşırdım yani böyle bir şaka mı falan gibi bir tepki gösterdim. O zaman kızdı tabii. Yani
Ne dedi? Dedim böyle bir şaka mı bu? Hani böyle bir şey olabilir mi? Ondan sonra ya dedim niye böyle bir şey yapayım? Polis görse ne diyeceğim? O zaman onlara şu emri gösterirsin diye. Hani basına da düşen Genelkurmay'dan gelen emri gösterdi. Ben şaşırdım. Sonra dedi sen git aşağı biraz daha bekle, bunu anlamayacaksın herhalde falan dedi. Biz gittik aşağıda. Şimdi Silivri'de hapishanedeyken rahmetli olan bir albayla falan görüştük. Hiçbir şeyden haberi yok. Ben orada o kadar kendi emsalim işte albaylarla falan görüştüm. Daha bir tanesi biz olayı biliyorduk demedi yani. Hepsi şaşkın vaziyette. Hiç ben bir şey sığdıramadık. Bu dedim bu ne aptalca bir şey. Yani niye cuma trafiğini kesiyorlar falan diye düşündüm. Bir tane arkadaş vardı, ilginç bir arkadaş. Eskiden de bazı balyozla ilgili şeyleri de vardı. O dedi işte niye bak bu dedi değişik bir darbe dedi. Ben niye Ocak'ta emekli olmadım falan diye dövünüyor yani. Ben dedim ne alaka böyle darbe mi olur dedim ya. Yani hani biz harekatçı değiliz ama böyle bir şey yapılmayacağı belli yani çok açık bir şekilde. Bu tam tersi insanları harekete geçirmek için yapılan bir şey gibi diye düşündük. Hükümete yakın A Haber'in Türk Silahlı Kuvvetleri'nden geldiği ifade edilen darbe bildirisini herkesten önce okuduğu dakikalarda bir başka kanaldaysa Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan Nuh Yılmaz canlı yayındaydı. Yılmaz daha başbakan bile hareketlilik için net ifadeler kullanmazken o gecenin ilerleyen saatlerinde yaşanacakları bile erken saatlerde açık ediyordu. Sadece jandarmadaki bazı unsurlarla hava kuvvetlerindeki bir takım unsurların çabası olarak kalacak ve dediğim gibi yarın sabaha muhtemelen artık darbe teşebbüsünün adı konulmuş, net bir şekilde askeri darbeye teşebbüs etmiş bir paralel yapının artık paralel yapıyı konuşmaya başlayacağız. Bir iş bölümü var böyle. O bu gece panikle yapılamayacak bir iş bölümü. Herkesin arayacağı gazeteciler belli, herkesin arayacağı subaylar belli, herkesin arayacağı birlikler belli. Bütün bunların hepsi aranmış ve organize edilmiş ve üçü de aynı hikayeyi anlatmışlar. Bir numarasından failine kadar hepsi aynı hikayeyi anlatıyorlar ve sonuç itibariyle de o darbe girişimiyle ilgili bir hikaye oturuyor. Bu hikayeyi bozan şey işte erken saatte aramaları. En önemlisi şu, biz şu anda telefonla konuşuyoruz. Bu bile bunların ne kadar beceriksiz bir darbe teşebbüsüne kalkıştıklarını gösteriyor. Hala internet çalışıyor. Yani kritik iletişim kanallarına el koymadan darbe diye bir şey mümkün değil. Genelkurmay Başkanı'ndan veyahut Kara Kuvvetleri Komutanı'ndan da bir ses duymak istiyor insanlar ama sanıyorum onlar şu anda görev başında. Şu anda elbette şu anda onlar görev başındalar. Evet. Og så er vi i Tyrkia når dette skjer. Biz o gece Türkiye'deydik. İlk düşündüğümüz şey burada yanlış giden bir şeylerin var olduğuydu. Askerler ilk başta medyayı sustururlar bir darbede. İnsanların mesaj göndermesini engellerler. Mesela Erdoğan'ın FaceTime çağrısı gibi. Bir darbenin nasıl yapılacağına dair o gecede bir sürü hata var. Darbeler tarihindeki tecrübe de bunu gösteriyor. Daha ilk anlardan itibaren insanların olaya karşı bir şüphe taşımaları beni tabii ki bir gazeteci olarak gerçekten ne yaşandığı hakkında meraklandırdı. 8 gazeteci bu belgesel için 15 Temmuz'un en önemli isimlerini ve noktalarını araştırdı. Sanık ifadeleri, iddianameler ve son 5 yıl içinde ortaya çıkan yeni bilgiler analizlere dahil edildi. Gazeteci Bülent Korucu 15 Temmuz'un izini öncesindeki 5 günde sürdü. Bu süreçte 3 önemli gelişme dikkat çekiyor. Bunlardan ilki 60 yıldır bekletilen Belçika kaidesinin imzalanarak yürürlüğe konulması. Bu devlet başkanına suikaste karışanların yurt dışından iadesini düzenleyen bir anlaşma. Marmaris'te bir mizansen hazırlanmış. Erdoğan'a yani bir devlet reisine, devlet yetkilisine suikast yapıldı. Bunu niye yapmışlar? Niye yaptıklarını işte 11 Temmuz'da imzaladıkları uluslararası anlaşma bize söylüyor. 15 Temmuz'dan 3 gün önce apar topar meclisten Emasya'nın ikiz kardeşini hatta daha güçlü halini çıkardı. Kolluk kuvvetlerini toplumsal olaylarda destekleme kanunu. Hem kanunu çıkardılar, hem yetkiyi verdiler, hem güvenceyi verdiler askerlere, hem de psikolojiyi de o noktaya taşıdılar ve terör saldırısı olacak, çok büyük terör saldırısı olacak. Böyle olunca tam 15 Temmuz günü verilen fake terör alarmları birçok askerin sokağa çıkmasına sebep oldu. Kotluk faaliyeti. Polisin, jandarmanın yetersiz kaldığı yerde biz destek kuvvet olarak gidiyormuşuz. Öyle söylüyorlar. Kolluk kuvvetlerine toplumsal olarak destekleme timi var.
Timin komutanı mı söylüyor? Bunu alay komutanı, yani emirle kağıtla geliyor, belli isimler var. Bir hafta önceden KOH şeyi yapılıyor, uygulaması yapılıyor. Konvansiyonel olmayan harekat saldırısı şey yapılıyor, organizasyonu yapılıyor. Bu rutin dışında bir saldırı bekliyoruz demektir Genelkurmay Başkanlığı'na ve Genelkurmay Başkanlığı'nı korumakla görevli olan Özel Kuvvetler Komutanlığı'ndan bir ekip hazırlanıyor ve bunlar KOH için hazırlık yapmaları isteniyor ve KOH için hazırlık yapacak şekilde talimatlandırılıyorlar. Hem yazılı biçimde talimatlandırılıyorlar hem de sözlü bir biçimde Özel Kuvvetler Komutanı Zekai Aksakallı'nın bizzat gidip denetlediği ve talimatlandırdığını tanıklar söylüyorlar mahkemelerde. Ve Genelkurmay Başkanlığı'na bir saldırı var ve Genelkurmay Başkanlığı'na saldırıda Genelkurmay Başkanı'nı korumak üzere Genelkurmay'a gitmiş, karargaha gitmiş bir Özel Kuvvetler Birliği var. Özel kuvvetlerin başındasınız ve onları yönetmeye... Başındayım, onları yönetiyorum. Özel Kuvvetler Komutanlığı. Korgeneral Zekai Aksakallı o gece televizyon ekranlarında bunları söylediği dakikalarda Ankara'ya çağırdığı Tuğgeneral Semih Terzi'yi bekliyordu. Terzi darbeci ilan edilecek. Aksakallı'nın emriyle Assubay Ömer Halis Demir tarafından öldürülecekti. Zekai Aksakallı'nın bir başka has adamı Mihrali Atmaca, Üsteğmen Ömer Halis Demir'i vuruyor. Ömer Halis Demir yerde yaralı. Mihrali Atmaca geliyor, kontrol ediyor, yaralı. Kurtarmak yerine göğsüne yakın mesafeden 2 ateş daha ederek Ömer Halis Demir'i de infaz ediyor. Ömer Halis Demir'i Semih Terzi'yi vurması için kuran isim daha sonra da Ömer Halis Demir'i öldürdüğü için, Ömer Halis Demir'i şehit ettiği için Mihrali Atmaca'yı tebrik ediyor. Girift ilişkiler, karmaşık ilişkiler. Ama Semih Terzi'nin darbeye yönelik bir fonksiyonu yoktu. O kendisine verilen görev için Ankara'ya özellikle önüne kırmızı halı serilerek getirilmiş bir isimdi. Türkiye tarihinde ilk defa oluyor. TSK bir kendi generalini infaz etti orada. Semih Terzi özellikle seçilmiş bir isimdi. Çünkü iktidarın özellikle sınır ötesi operasyonlarında, yurt dışındaki işlerinde işlediği bütün günahlardan haberdar bir isimdi. Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda 16 Temmuz 2016 sabahında Zekai Aksakallı ve ekibinin uyguladığı işkencenin görüntüleri vardı. Hakan Fidan, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı. 15 Temmuz'da darbe yapılacağı istihbaratıyla Genelkurmay Başkanlığı'na gitti. Burada tam 2,5 saat kaldı. Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'la birlikteydi. Karargahta çıktığı kapıdan Özel Kuvvetler Timi girdiğinde ise o Suriyeli muhalif lider Muaz El-Hatip ve Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'le yemekteydi. Genelkurmay Cumhurbaşkanı da cevap vermiyor. MİT Cumhurbaşkanı da cevap vermiyor. MİT Başbakan'a da cevap vermiyor. MİT Deniz Kuvvetleri Komutanı'na cevap vermiyor. MİT Hava Kuvvetleri Komutanı'na cevap vermiyor. Genelkurmay Başkanı ve Kara Kuvvetleri Komutanı'yla beraber onları da bir saat sonra bırakıp işte MİT binasında yemeğe gidiyor. Suriyeli bir örgüt lideriyle niye yemek yiyorsa o sırada. En komedisi şurası. Diyanet İşleri Başkanı karım aradı, darbe oluyormuş. Benim haberim yok diyor Hakan Fidan. Şimdi sen bütün bu benim haberim yok diyen Hakan Fidan'ın yorumunu yapmamı istiyorsun. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın o günkü rolü yadsınamaz. Bunu 5 sene sonra, 6 sene sonra nasıl görüyorsunuz? Şuradan görüyorsunuz. İfadeye gitmeyen kim? Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başkanı Hakan Fidan. İfade vermeye gitmeyen kim? Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar. Ve o gün ortadan kaybolan 2 isim kim? Hulusi Akar ve Hakan Fidan. Yoklar. İfade ediliyor ki bize Cumhurbaşkanı da Başbakan da ulaşamadılar bu isme. Hulusi Akar, 15 Temmuz'un Genelkurmay Başkanıydı. Öncesinde kendisinin bir askeri darbe yapacağına dair iddialar çok konuşuluyordu. O gece 18'de MİT müsteşarıyla buluştu. İstihbaratı almasına rağmen o gece neden askerin kışladan çıkışına engel olmadığı sorusu hala cevapsız. Hulusi Akar 15 Temmuz gününde 5 dakikada engelleyebileceği bir
darbe girişimini, feci olayları engellemiyor. Özellikle atması gereken adımları atmıyor. Erdoğan'a haber vermiyor, kuvvet komutanlarına ulaşmıyor. Önlemesi gerektiğini yapmasının şeyleri yapmıyor. Akıncı üstünde yapması gerekenleri yapmıyor. Ertesi gün bir şekilde kimle nasıl olduğunu bilmediğimiz bir anlaşmayla, ki 5 sene geçti hala yok, bir şekilde darbecilerle anlaşıyor güya ve akabinde Çankaya Köşkü'ne uçuyor. Orada yanında Mehmet Dişli var. O da büyük bilinmezlerden bir tanesi. Adeta oğlum dediği, aile dostu olan birisi ki onu da sattı. Mehmet Dişli bütün mahkemelerde Hulusi Akar'ı işaret etti. Bir bütün olarak baktığımızda aslında 15 Temmuz'un TSK adına 15 Temmuz'un bir numarası ve 15 Temmuz kurgusunun Hakan Fidan ve Erdoğan'dan sonrası 3 numarası. Akıncı Üssü, 15 Temmuz'un en önemli merkeziydi. Uçaklar buradan havalandı. Genelkurmay Başkanı ve diğer komutanlar sabaha kadar bu üsteydi. O gece üste olanları anlamak için izlerin peşine düşenler şoke oldu. Çünkü üstteki önemli deliller 16 Temmuz günü savcının talimatıyla silinmişti. Mahkeme ise o gecenin en kritik isimlerini dinlemeye gerek bile görmedi. Şimdi dünyanın hiçbir yerinde hiçbir yargıç şunu diyemez. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komutanı o gün darbenin yönetildiği söylenen üste bütün geceyi orada geçirmiş. Bütün o darbeci denilen ekiple birlikte mesai yapmış. Fakat bu kişi sorgulanmasına gerek yoktur diyemez. Bunu boşanma davası avukatı bile bu davaya baksa diyemez. Ama orada Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı gerek yoktur diyor. Ve iddia makamıyla birlikte hareket eden işte Tayyip Erdoğan'ın avukatları, Adalet Kalkınma Partisi'nin avukatları da gerek yoktur diyor. Ya bundan daha gerekli bir şey yok aslına bakarsanız. Hulusi Akar getirilmiyor. Bu çok önemli bir karartma. Hem Akıncı Üssü Komutanı hem Akıncı davasına yargılanan subayların talepleri var. Bazı uçaklar orada bir bombalama yapmışlar. Bu net. Yani sonuç itibariyle bombalar o binaları uçurdular havaya. Fakat bu hangi uçak? Hangi uçak olduğunu öğrenmemiz bize hangi pilotu götürecek? O hangi pilot kimin talimatını götürecek? Fakat baktığımızda burada bir karışıklık oluşuyor. Ve oradaki pilotlar özellikle kuledeki görevliler vesaire bunlar bu uçakların araştırılması, bu rapordaki bu çelişkilerin aydınlatılmasını istiyorlar. Fakat mahkeme buna da gerek görmüyor. Yani birileri yargılanıyor ve mahkum ediliyor ama sonuçta o bombayı oraya hangi pilot attıysa onun yargılanması lazım. Yani diğer subaylar da karışmış olabilirler darbe girişiminin içerisine. Fakat doğrudan bizzat orada o bombayı kim atmışsa onun yargılanması lazım. Bununla ilgili bir karartma var. Ben bunun o emekli subaylar olayıyla birlikte düşünüyorum ben aslında. O emekli subayların kimliği sürekli gizleniyor. Akın Öztürk, Akıncı Üssü'nün o gece en çok dikkat çeken ismi. Hava Kuvvetleri Komutanı'nın isteğiyle üsse kontrol amaçlı giden Öztürk, 15 Temmuz'un bir numarası ilan edildi. Fakat o gece Elazığ'da tutulan bir askeri ceride kaydı vardı. Yani önemli telefon görüşmelerinin kayıt altına alındığı tutanak. İşte o belge resmi hikayenin bütün denklemini bozuyor. Ceridede 15 Temmuz 21.30-23.45 saatleri arasında yapılan Elazığ 8. Kolordu Komutanlığındaki görüşmelerin tipi, iletişim makamı ve açıklamalar yer alıyor. Saat 22.50 ve 23.17'de Kolordu Komutanını arayan isim devre arkadaşı Sadık Üstün. O gece Sadık Üstün belli birlikleri arıyor Türk Silahlı Kuvvetleri'nde. Çünkü kendisi de eski bir Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu. Belli birlikleri arıyor ve bu birliklere işte bir darbe girişimi olduğu, bu darbe girişimini işte Gülen cemaatinin yaptığı ve bu darbe girişiminin bir numarasının da Akın Öztürk olduğunu söylüyor. Fakat Sadık Üstün bunu bütün birlikleri arayıp söylediğinde daha Akın Öztürk evinde oturuyor. Daha Hava Kuvvetleri Komutanı kendisini aramamış. Daha kendisi Akıncılar Üssü'ne gitmemiş. Daha Akıncılar Üssü'nde hiç kimseyle konuşmamış. Daha Akın Öztürk evinde pijamalarıyla otururken bu darbe girişiminin bir numarası diye Sadık Üstün tarafından bütün birlikler aranarak söyleniyor. Adil Öksüz, 15 Temmuz'da Akıncı Üssü'nde yakalandı. Gülen cemaatinin hava kuvvetleri sorumlusu olduğu iddiasını duymayan kalmamıştı. Ancak orada bulunan diğer sivillerin aksine mahkeme onun elini kolunu sallayarak gitmesine izin verdi. Darbe oldu, başarısız olduğunu hissetti. Adil Öksüz işte Lufthansa'ya atladı da kaçtı İstanbul'dan falan.
olmaması gerekiyordu. Adil Öksüz'ün mücadele alanında kaçması gerekiyordu ki bu işi Fethullah Gülen'in 1. imamının en merkezi yerinde olmasını insanlara inandırsınlar. Adil Öksüz o yüzden oradaydı. Olay yerine delil bırakma. Tabii. Adil Öksüz delil olarak oraya bırakıldı. Bir garantiyle. Merak etme yavrum, biz seni buradan uçururuz. Uçurdular da. Darbenin neticede sivil planlayıcısı olduğu iddia edilen kişinin yakalandıktan sonra salıverilmiş olması bence esas cevaplaması gereken kısım karşı taraf. Devlet ya da AKP ya da bu iş organizasyonunda MİT'in cevap vermesi gereken bir durum. Adil Öksüz'ü nasıl serbest bıraktınız? Neden serbest bıraktınız? Sürdüğümüz izlerde Adil Öksüz'ün de bizzat Hakan Fidan'la tanıştığına ilişkin bilgiler var. Şimdi bir darbe girişimini organize eden adam, pozisyondaki birisinin Hakan Fidan'la tanışıyor olması, cemaat içerisindeki çok önemli pozisyonlarda bulunan Kemalettin Özdemir'in Hakan Fidan'la tanışıyor olması çok enteresan. Fakat hükümet buranın üzerine de beton döküyor. Adil Öksüz ve tüm bağlantıların üzerine de beton döküyor. Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı. Kendi açıklamalarıyla darbe istihbaratından en son haberi olan isimdi. Ne Genelkurmay Başkanı ne de MİT Müsteşarı o gece telefonlarına cevap verdi. Ancak bu söylemleri inandırıcı bulunmadı. Marmaris'te tatildeydi. O gün cuma namazına bile gitmedi. FaceTime'dan halkı sokağa çağırdı. Sabah saatlerinde İstanbul'a gitti ve bütün bu yaşananları Allah'ın lütfu olarak özetledi. Öğleden sonra bir hareketlilik, ne yazık ki silahlı kuvvetlerimizin içinde mevcuttu. Erdoğan hatırlarsanız İstanbul'a indikten sonra havalimanında öğleden sonra bazı hareketlilikler vardı diye konuştu. Öğleden sonra bazı hareketleri duyduğunu düşünürsek buna karşı olarak bir eylem, talimat vermiş olmasını bekleriz. Neticede siz bir cumhurbaşkanısınız ve sizde darbe yapacaklar. Sizi indirecekler. Belki can güvenliği tehlikeye girecek. Ailenizin can güvenliği tehlikeye girecek. Sizin buna kayıtsız kalmanız, darbe girişiminin engellenmesiyle ilgili hiçbir girişimde bulunmamanız çok garip. Biz Erdoğan'ı tanıyoruz. Nereden tanıyoruz? 17-25'lik o sabah telefon sesinden duyuyoruz. O panik halde konuşan Erdoğan. Partisine kapatma davası açıldığında elini başının arasına koyup görgü tanıklarına bu iş bitti artık diyen umutsuz Erdoğan'dan biliyoruz. Trump'a aptal olma dediğinde bunu sineye çekip Amerika'ya ziyarete giden Erdoğan'dan biliyoruz. Hem canı hem parası çok tatlı birisinden bahsediyoruz. Kendisini direkt hedef alan bir askeri harekatta bu kadar sakin, soğukkanlı, hiçbir şey yapmadan bekliyor olması gerçekten hiç inandırıcı değil. Bu Erdoğan'a darbe mi, Erdoğan darbesi mi? Çünkü Erdoğan Marmaris'te bulunduğu sürede hiçbir dakikada risk altında değildi. Askerler daha Çiğli'deyken Marmaris'e giden 3 helikopterlik bir tim var. Bunlar polisleri şehit eden, sağa sola ateş edip insanları yaralayan bir tim. Ama o timin kim olduğunu hala bilmiyoruz. Ve bu timlerin radar izleri silinmiş, uçuş kayıtları silinmiş. Ve bu kayıtları silme yetkisi, silme gücü bir tek Hulusi Akar'da var. Bu operasyona başladık. Bunu tam manasıyla artık bitireceğiz. Bugün bu iş başladı ama bunun devamı nasıl terör örgütleriyle olduysa aynen bunda da bu şekilde devam edecek. Zira bu da bir terör örgütüdür demiştik. İşte buyurun. Aynı zamanda silahlı bir terör örgütü olduğu da ortaya çıktı mı? Çıktı. Uluslararası bir komisyon teşekkür ederek bu meseleyi daha derinlemesine bir araştırma yapmalarını ben arzu ederim. Onu o fırsatı versinler. Şayet doğru çıkarsa o mesele, hatta yalan üzerine bile hükümlerini bina etseler, ben yine oradan çıkacak bu hükme gönül rızasıyla katılacağım. Fakat sadece bir kin ve bir garaz mülazasıyla böyle yapılan şeyler, bunu kabul etmek mümkün değil. Norveçli gazeteci Jørgen Lorentzen, üzerinde 3 yıl çalışarak Engave fra Gud, Tanrı'nın Lütfu isimli 15 Temmuz'u konu alan bir belgesel hazırladı. Lorentzen, 2019'da yayınlanan bu belgeselinde Erdoğan'ın o gece olacaklardan 6 gün öncesinden haberdar olduğunu ispatladı.
Hazırladığı belgeselin ardından araştırmalarını sürdüren Lorentzen, Erdoğan'ın 15 Temmuz söylemlerini analiz etti. Så jag har ju läst igenom det materialet och de tilltalene som är knyttet. Ben darbe hakkındaki suçlamaları ve ifadeleri okudum ve hiçbir delil bulunmuyor. Delil olarak sunulan bilgiler, işkence sonrası zorla alınmış ifadeler ve bunlar uluslararası mahkemelerce hiçbir şekilde delil olarak kullanılamazlar. Bu yüzden hakikatte Erdoğan'ın anlatısı çok zayıf temellere dayanıyor ve çoğunluk bunun bilincinde. Türk toplumunun hala Erdoğan'ın anlatısını kabul etmesinin sebebi onun inandırıcılığından dolayı değil. Toplum başka bir bilgiye ulaşamıyor. Ülkede çok az sayıda insan daha fazla bilgiye ulaşma derdi içerisinde. Ülke medyasının %95'ine Erdoğan hakim ve siz her zaman sadece onu duyduğunuzda hakikatin o olduğu düşüncesine kapılıyorsunuz. Selv om sikkert mange tenker at alt dette stemmer ikke, men det er ikke muligheter rett og slett. Erdoğan'ın bir kariyeri yok ki. Yani diktatörlerin kariyeri mi olur? Darbecilerin kariyeri mi olur? 20 Temmuz'da sivil darbe yaptılar. Şu anda Türkiye bir darbe süreci içinde. Alo, merhaba Hasan Bey, nasılsınız, neredesiniz? Beyefendi nasıl? Güvenli bir yerdeyiz, sağlığımız iyi. Görüşürüz. 15 Temmuz gecesine dair kısa ama pek çok bilgi içeren bir görüşmeydi bu. Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Harun Kodalak tarafından 2 gün önce Gülen cemaatini terör örgütü ilan eden iddianame hazırlanmıştı. Fakat iddianameye eklenecek delil bulunamamıştı. Bizim teknik olarak bir sıkıntımız var, teknik sıkıntı. Biz birçok kesimi silahlı bir terör örgütü olduğunu inandıramıyorduk. İddianamemizde de bu argümanımızı destekleyecek çok doyurucu bilgiler bulamadık. Hem siyaset hem de yargı 15 Temmuz'u hukuk dışına çıkmanın bahanesi olarak gördü. Tutuklamalar başladı. Gece ilk olarak binlerce hakim ve savcıya görevden el çektirildi. We are very concerned. I think we're seeing an extraordinary crackdown on the independence. Yargının bağımsızlığına olağanüstü bir baskı yapıldığını düşünüyorum. Darbenin başarısız olduğu saatler içinde 2700 veya daha fazla sayıda yargıç görevden uzaklaştırıldı. Bağımsız olduğu veya hükümetin çizgisini takip etmediği düşünülen yargıçların tutuklandığını, görevden uzaklaştırıldığını ve görevden alındığını gördük. Ve bence şu anda gördüğümüz şey bu saldırıyı çok dramatik bir şekilde tırmandırma fırsatına çevirmek. O gece askeri hareketliliğin başlamasından 1 saat sonra önceden hazırlanan listeler işleme konuldu. Bazı tutanaklarda daha gerçekleşmemiş olaylar bile saatler öncesinden kayıt altına alındı. Sokakta ya da kışlada askerin ne yaptığından çok savcılık elinin altında hazır olan dosyalarla hareket etti. Bunun en çarpıcı örneklerinden biri eşleri 2010 yılındaki kamu personeli seçme sınavında başarılı olması bahanesiyle 300 askerin darbeci denilerek tutuklanmasıydı. O 482 kişinin yaklaşık 300 tanesini o gece aldık darbe teşebbüsünden. Şimdi bir darbe biliyorsunuz 3-5 kişiyle olmaz. Herhangi bir yargılama yapmadı. Hiç kimse savunmaları dikkate almadı. Siz orada olmadığını ispatlayan, dünyanın dört bir tarafında olduğunu ispatlamış, o gece düşünün. O gece hasta yatağında yatan adamı darbeci diye tutukluyorlar. Albay Gürsev Pirge, hava kuvvetlerinin önemli projelerinde yer aldı. Yüzlerce askeri pilot yetiştirdi. 27 Temmuz 2016'da çıkarılan olağanüstü hal kararnamesi sonrasında gözaltına alındı. Yargılandı, emekliliğe zorlandı. O ana kadar Harp Okulu'ndan 100'e yakın kişiyi tutuklamış başsavcı vekiline diyorum ki beni akşam aradı amirim. Şeye göre çağır insanları dedi. Buradaki çağırma planına göre. Bana o zamana kadar 100 kişiyi tutuklamış savcı vekili, başsavcı vekili diyor ki çağırma planı ne? Yani kimseyi doğru dürüst ifade bile almamışlar. Bunu yapanlar falan diye eklemiş oraya. Benim dışında diğer kişilere de eklemiş ifadeye. Bir paralel bir devlet yapılanması yapmıştır bunu. Ben böyle bir şey demedim ama orada demiş onu, eklemiş. Hava kuvvetlerinde işte kendilerine göre bir FETÖ diye bir tehdit uydurup hala 5 yıl sonra nasıl bir örgütse bulup tutuklanan, hapse atılan, emekli de olsa, ayrılsa da
gidip hapse attıkları insanlar var. Ben bunların nasıl bir anda belirlendiğini, neye göre belirlendiğini merak ediyorum. İlk ifade veriyorum. Diyorum ki herkesi ben çağırdım, telefonla ben çağırdım diyorum. Bundan açık bir şey nasıl söylenir bilmiyorum. Beni serbest bırakıyor. Gidiyor bir yandan da olay sırasında Adana'da, bu gerçek bir olay. Adam Adana'da yani. Onu şey yapıyor, işte müebbet hapisle yargılıyor. Yani bunun açıklamasını ben bulamıyorum açıkçası. Ve Adana'da bulunan kişiyi hani bir örgüt mensubiyetiyle değil de darbeye katılmakla, adam o sırada şehir dışındaydı gerçekten ailesiyle, bir özel işi için oraya gitmişti. Nasıl bu şekilde bir tespit yapılmış, neye göre yapılmış? Herhalde hani hep diyoruz ya bir hukuk devletiyiz biz. Hukuk devleti ise kurallar bellidir. Kurallar bellidir ve herkes de bilir o kuralları, öyle de söylemek lazım. Harp okulu öğrencilerinin bu işe bulaştırılmasının, ben bulaştırma diyorum belki iyi bir ifade değil ama sebebi bu kaliteli insanları hava kuvvetlerinden ve diğer kuvvetlerden belki atılması hedefi olarak görüyorum. Başka bir sebep bulamıyorum yani. Hava Harp Okulu öğrencileri 15 Temmuz gecesi otobüse doldurularak Boğaziçi Köprüsü'ne gönderildi. O meçhul yolculuk sebebiyle 19-20 yaşındaki gençlere müebbet hapis cezası verildi. Onlardan biri de Taha Furkan Çetinkaya. Annesi oğlunun hakkını savununca hapse atıldı. Burada benim istediğim sadece askeri öğrencilerin masumiyetinin ortaya çıkması kadar 15 Temmuz'un gerçek sorumlularının da ortaya çıkmasını istememdi. Çünkü orada şehit edilmiş 251 vatandaş vardı ve bu insanların da gerçek katilleri ortaya konulmamıştı. Gerçek sorumluları ortaya konulmamıştı. O yüzden benim cezaevine konulmam, sokaklarda sürüklenmem gerçekten ülkemize gelmiş, başına gelmiş bu acının yanında büyük bir acı olduğunu düşünmüyorum. Bu uğurda bir vatandaş olarak, bir anne olarak her türlü sıkıntıya da katlanmam gerektiğini düşünüyorum. Bu çocuklar o gece hiçbir şey yapmadılar. Biz onlara darbe olduğunu söylediğimizde otobüsten indiler. Bizimle beraber İstiklal Marşı okudular demelerine rağmen bizim çocuklarımıza müebbet cezalar verildi. Üstelik şöyle bir şey de var. Türkiye'de bir boşanma davasının bile 3 yıl sürdüğü hukuk sisteminde koskoca darbe davasını 6 ay gibi kısa bir sürede bitirdiler ve çocuklarımıza müebbet ceza verdiler. Yani buna böyle baktığınızda kesinlikle 15 Temmuz'un gerçek sorumlularının ortaya çıkmasını istemediklerini düşünüyorum. Hiç aklıma gelmezdi yani. Çocuğum adına o kadar çok hayallerim varken sadece şu kapıdan girdiğini görmeyi isteyeceğimi hiç düşünmezdim. Şu kapıdan girdiğinin bir nimet olduğunun hiç farkına varmamıştım. Bir evladın gerçekten zile basıp anne ben geldim demesi, şu kapıdan içeri girmesi ne kadar büyük bir nimetmiş. Ragıp Enes Katran, o da harbiyeliydi. İstanbul Boğaziçi Köprüsü'nde sabah saatlerinde kesici aletlerle katledilen er ve askeri öğrencilerden biriydi. Gece boyunca köprüde bekletildi. Elindeki silahı hiç kullanmadı. Sabah saatlerinde linç edildi. 17 yerinde kesici alet izi vardı. Bu cinayetin failleri ise kanun hükmünde kararname ile korumaya alındı. Çok basit bir şey soruyorum. O gün bu adamlar darbeye karşı geldiler ve düzgün bir şey yaptılarsa bunu açığa çıkarsaydınız da herkes görseydi. Bu adam bu işi yapmış ve düzgün bir şekilde yapmış. Ama onu istemediler. Ben de bunu yapmadıkları için doğal olarak düşünüyorum ki bunlar doğru bir iş yapmadı. Yanlış bir şey yaptılar ve bunu saklamaya çalışıyorlar. Ve bu insanları koruyorlar. Birilerini oraya gönderdiler. Bu askerleri, askeri öğrencileri linç ettirdiler ve sonra da onu koruyorlar. Fevzi Katran, Boğaziçi Köprüsü'nde bunlar yaşanırken deniz kuvvetlerinde önemli bir görevdeydi. Kuvvet komutanının emir astsubayıydı. Sonrasında o da ihraç edildi. Fevzi Katran o gece köprüde bulunan 1. Ordu Komutanı Orgeneral Ümit Dündar ve İstanbul Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan'a dikkat çekiyor. Bir düşman ülkeyle savaşacak güce sahip 1. Ordu ve İstanbul Emniyeti'nin nasıl olup da sayısı yüzü bulmayan oradaki askerleri kontrol altına almadığı sorusunu herkes gibi o da öne çıkarıyor. 1. Ordu Komutanısın, Orgeneralsin, İstanbul Garnizon Komutanısın. Bir emrine bakardı her şey.
Ama yapmadılar. Arkadaşlarıyla birlikte linç edilmeleri engellenmeyen Ragıp Enes Katra'nın ismi şimdi yeğeninde yaşıyor. Babası ise onun amcasının başına gelenleri anlattığında kavrayabileceği yaşa gelmesini bekliyor. Biz dost doğruyuz ve bu doğruluktan alıyorum ben bu gücü. Yani birisi bana terörist diyor ama bu bana yapışmıyor yani. Atıyorlar bir çamur ama yapışmıyor bana. Ben kendimden o kadar eminim. Kardeşimden o kadar eminim. Söylüyorlar işte darbeci. Yapışmıyor o kardeşime. Bu temizliği, bu iyiliği, bu doğruluğu bildiğim için onların o söyledikleri karşısında dayanabilme gücü hissediyorum kendimde. İstanbul Boğazı'na özgü güçlü bir ters akıntı türü Orkos. Güneyden esen rüzgar denizin sularını kuzeye yığar. Deniz canlıları olumsuz etkilenir. Gemiler karaya oturur. 15 Temmuz 2016'da yaz ortasında yaşanan o ters akıntı 5 yıldır ülkede dinmedi. Erdoğan yanına aldığı yeni siyasi ortaklarıyla kendi rejimini inşa etti. 15 Temmuz'un araştırılmasını hem mahkemelerde hem de mecliste engelledi. Bu uğurda başta gazeteciler olmak üzere muhalif gördüğü herkesi hapse attı, susturdu. Bu darbe bahane edilerek çıkarılan kanun hükmünde kararnamelerle kapatılıyor buralar. Yani buradaki çalışanlar bu darbeyi yapan insanlar değil. Bu darbenin sonucunda bunu fırsat bilen hükümetin bu çeperi genişleterek bütün muhalif ve sosyalist ve kesimleri baskı altına almak istiyor. Hükümetin saklayacağı kötü bir şey vardır. Belki de sadece kendi beceriksizliğini saklıyor. Çünkü darbeye verilen tepki çok kaotikti. İyi organize edilmemişti. Biz savcı değiliz, hakim de değiliz. Kimseye ceza vermeyeceğiz, kimseyi mahkum etmeyeceğiz. Sadece parlamento adına görev yaptığımız süre içerisinde nasıl şekilleneceği konusunda bilgi almakta amacımız. Ama kendileri bakımından, bütün tarih bakımından üzerlerindeki soru işaretini kaldıracak imkanı ellerin tersiyle ittiler maalesef. Masum insanlardan aslında bir terör örgütü çıkarmaya çalışmak, devlet terörünün aslında ta kendisi. Gazeteci Sevinç Özarslan, önce bir meslektaşının başına gelenlerden hareketle ülkedeki hukuksuzlukların peşine düştü. Öğrendiği gerçekler çok ağırdı. Yüzlerce aileyle konuştu. İşkenceyle öldürülenlerin, çıplak aranan genç kızların hikayesini paylaştı. Gerçekten çok ciddi bir şekilde soykırım yapılıyor. Yani bu insanlar çocuğundan, yani kundaktaki bebeğinden ondan sonra yaşlı insanına kadar herkesin yok olmasını, ölmesini, yani oh olsun denilerek, yani çoluk çocuğun, insanlar ne günah var ya? Ya bu darbeyle ne alakası var 15 Temmuz'un? Ben bütün bu süreçler geçtikten sonra bu dönemin Adalet Bakanı'nı asla unutmayacağım, Abdülhamit Gül'ü. Bu kadar haksızlık, hukuksuzluk gözünün önünde oldu. Yalan değil, belgelerle ortaya koyduk. Yani Mustafa Kabakçıoğlu'nun o cezaevinde adamın cenazesi çıktı. Fotoğrafıyla bunu kanıtladı. Hala daha hamile kadınlar tutuklanmaya, gözaltına alınmaya devam ediyor. Benim ortaya çıkarabildiğim olaylar var. Bazılarında da susmak zorunda. Hiçbir şekilde susmak zorunda kaldığımız olaylar var. Daha geçen hafta mesela bunu hiç yazmadık. Yani geçen hafta hamile bir kadın İstanbul'da doğum yaptı. Hastane kapısına gittiler polis. Kadın bir hafta polislerin gözetiminde kaldı. Hani böyle güzellikle halledelim. Yani bir sıkıntı olmasın. Rahatça evime, çoluğum gideyim falan diye. Böyle sessizce o bana yazdı, ben ona yazdım, konuştuk falan. Ama hiçbir şekilde biz bu olayı ortaya çıkartmadık. Och det är helt uppenbart att sykepleiere, leger... Doktorların, öğretmenlerin, hemşirelerin hiçbir şekilde darbeyle alakasının olamayacağı apaçık. Aynı şey rejim tarafından zorla kaçırılanlar için de geçerli. Hizmet hareketinin yaşadıkları Yahudi soykırımı sırasında yaşananlarla karşılaştırılabilir. Almanya'da da bir topluluk ülkede olayların kötü gitmesinden sorumlu tutulmuştu. Sadece Gülenistler değiller rejimin baskısını yakından hissedenler. Kürtler, diğer politik muhalifler ve Kemalistler de rejimin baskısına maruz kalıyorlar. Och terror i Türkiye och Nordirak nu, hvor Türkiye har gått in. 15 Temmuz 2016 ve sonrasında yaşananlar objektif bir araştırmayla kolayca aydınlatılabilirdi. Ancak ne mahkemeler
ne de istisnalar hariç gazeteciler bu konuda çaba göstermiyor ya da gösteremiyor. 15 Temmuz'da Türkiye gemisini karaya oturtan Orkoz'un geriye bıraktığı hasarın telafisi ise pek kolay görünmüyor. Çok karanlık bir mahzenin böyle kapısının açılıp böyle ışıkların sızmaya başladığı bir kapak yapardım. Çünkü bu karanlığı aydınlatmak, 15 Temmuz'u aydınlatmak bütün bu baskı rejiminin tamamen yıkılması için çok önemli bir kilit taşı. Ve aydınlık bizi işte 15 Temmuz'la kapkara hale getirilen kapının arkasında bekliyor. Düğününde o pilot üniformasını, askerin üniformasını giydirmekti. Ama geldiğimiz noktada askeriyenin her şeyinden nefret ettirdiler. Bugün tek hayalim sadece oğlumun şu kapıdan girdiğini görmek. Onunla oturup bir bardak çay içmek. Başka bir hayal bırakmadılar bize gerçekten. 5 yıl önceye gitseydim, yani 14 Temmuz gününe gitseydim, hani Back to Future diye meşhur filmler gibi, ben ne yapabilirdim? Bundan bir çıkış bulamıyorum. Akıl sınırlarımı aşan bir kurgu bu. Yani böyle bir şey kurgu. Öyle bir şey yapılmış ki bunun dışına çıkmak, engellemenin, durdurmanın çok zor olduğunu düşünüyorum. Türkiye bundan sonra ben yaşadığım sürece başka kaç darbe göreceğim onu merak ediyorum. Mutlaka endişeliyim. Her darbede endişeliyim. Çünkü her darbede mutlaka ezilmesine yemin edilmiş insan benim. Günün birinde 15 Temmuz'u kurgulayan isimlerden birilerine çıkıp, evet biz 15 Temmuz'da çok güzel bir operasyon yaptık. 250 kişi öldü ama rejimi değiştirdik. Çok da iyi yaptık itirafını günün birinde göreceğiz. Bundan hiçbir şüpheniz olmasın. İntikam duygusu zararlı bir duygu. Kişinin herkesten önce kendisine zarar veren bir şey. Yani o yüzden o intikam duygusuna kalbini temizlemek gerekiyor. Onlara o zulmü durdurma adına bir şey yapamanın vermiş olduğu bir çaresizlik var. O üzüntüyü, bir şey yapamamayı hissediyorum. Kelimeyle söyleyecek olursam koskocaman büyük bir acı, büyük bir yumruk göğsümüze oturan. Azıcık vicdan, azıcık akıl çalıştırması yapsın lütfen insanlar. Fırsatı tepen bir ülkedir Türkiye ve hep böyle olmuştur esasen. Çok üzgünüm. Türkiye'de bir şey özlüyor musun? Hiç aramıyorum.